km na godzinę. Już nad nami C-130 Palestry Green Entry. Wielkie brawa! Zasięg wynoszący aż 6000 km. Maksymalna masa startowa 70 ton. Niesiona przez potężne skrzydła o długości 40 metrów. Wysoki na 12 metrów, długi na 30. Oto największy, prawie największy uczestnik dzisiejszego show oraz całej floty sił powietrznych RP. Pięcioosobową załogę dzisiejszego przelotu samolotu C-130 stanowią dowódca załogi kapitan pilot Mateusz Grabka, drugi pilot, porucznik pilot Damian Racinowski-Raci, nawigator, kapitan nawigator Robert Chemecki-Harda, technik pokładowy sierżant Damian Kozieł i lotmaster młodszy podążny Paweł Śniączak. Po Państwa prawej stronie nasza załoga wychodzi na krótką, prostą do kolejnego manewru. Prędkość 450 km na godzinę. Herkules zbiera mistrz w locie koszącej na zniszczonej mocy. Wszystkie aparaty w gotowości! Poczujcie jego moc! Po prawej stronie przed Państwem! Zajma! Herkulesy służą w polskich siłach powietrznych od 2009 roku, będąc na wyposażeniu 33. Chomickiej bazy, wchodzących w skład trzeciego skrzydła lotnictwa transportowego. Na co dzień wykonują szeroki wachlarz najróżniejszych zadań związanych z transportem powietrznym oraz zapewnieniem siłom zbrojnym RP wysokich zdolności w zakresie mobilności powietrznej. Codzienne misje Herkulesa obejmują m.in. zabezpieczenie polskich kontyngentów wojskowych, loty w rejony objęte działaniami bojowymi, desant skoczków spadochronowych różnych rodzajów sił, udział w międzynarodowych ćwiczeniach oraz transport ładunków do najdalszych zakątków globu. Z lewej strony sylwetka samolotu wychodzi z nami face to face, aby pięknie zapozować nam swoim potężnym profilem. Przed Wami C-130 w niskim przelocie. Zróbcie dla niego hałas! Maksymalna masa startowa samolotu C-130 to 70 ton. Może natomiast przenosić oraz zrzucać ładunek o masie aż 19 ton, w tym pojazdy takie jak Humvee przy przedziale transportowym o długości 13 metrów i wysokości prawie 3 metrów. Po Państwa prawej stronie załoga wykonuje manewr taktyczny z imitacją lądowania. Sylwetka samolotu zaprezentuje się przed Państwem w pełnej okazałości w konfiguracji do lądowania. C-130 wykonuje zakręt w prawą stronę, aby już za chwilę wyjść Państwu naprzeciw i zapozować do przepięknych zdjęć. Redukcja mocy i prędkości, maksymalne wychylenie klap, podwozie wypuszczone światła skierowane w naszą stronę. Jest już przed Państwem, zbliża się do nas oto majestatyczne podejście naszego transportowego kolosa. Przed Wami C-130 Herkules imitujący lądowanie w manewrze Slowfly. Aparaty teraz! Wielkie brawa! Po lewej stronie zbliża się do nas. Pomachajcie naszej załodze, teraz widzą Was bardzo dobrze. C-130 w niskim przelocie, specjalnie dla Państwa. Etos służby żołnierza Wojska Polskiego opiera się na fundamentalnych wartościach i zasadach, współdzielonych przez każdą i każdego z nas noszących na co dzień mundur, broniąc jej wolności, jej niepodległości na frontach wszystkich bitew podczas naszej dumnej, tysiącletniej historii. Deklaradę, którą zaprezentuje załoga, dedykujemy wszystkim poległym żołnierzom, a każda flara to płomień pamięci za każdego z nich. Proszę o powstanie do odczytania roty przysięgi wojskowej. Ja, żołnierz Wojska Polskiego, przysięgam służyć wiernie Rzeczypospolitej Polskiej, bronić jej niepodległości i granic, stać na straży Konstytucji,
Strzec honoru żołnierza polskiego, sztandaru wojskowego bronić. Za sprawę mojej ojczyzny w potrzebie, krwi własnej ani życia nie szczędzić. Tak mi to pomóż Bóg. Wielkie brawo. Załognicy 130 przez 24 godziny pozostają w gotowości do podjęcia działań w każdym miejscu świata, tam gdzie zaistnieje taka potrzeba. Najtrudniejszą i najniebezpieczniejszą misją w historii 33. Bazy Lotnictwa Transportowego było wykonanie w 2021 roku misji ewakuowania uchodźców z Kabulu w Afganistanie, ze strefy objętej konfliktem opanowanej w tamtym momencie przez talibów. Samolot C-130 zbliża się po raz kolejny, aby w przepiękny sposób zapozować przed Państwem oraz znaleźć się w galeriach Waszych aparatów i telefonów. Pomachajmy im! Brawo! Szanowni Państwo, kolejny manewr, do którego tym niskim przelotem przygotowała się nasza załoga. Stąd to będzie jeden. Już za chwilę przepiękny ognisty anioł tradycyjnie rozświetli leszczyńskie niebo w manewrze Jets of Flame. Manewr będzie miał nieco inny wymiar niż zazwyczaj, ale pozostawmy niespodziankę naszej załodze i oddajmy jej głos. C-130 prezentujący wszystkie swoje flary. Wielkie brawa! Nasz samolot przedefiluje teraz przed Państwem w konfiguracji do zrzutu ładunku z otwartą rampą ładunkową. Prędkość 250 km na godzinę. Ostatnia tego dnia okazja na fantastyczne ujęcia naszego kolosa. Pomachajcie naszej załodze po raz ostatni, a oni pomachają Wam całą rozpiętością 40 metrów. Otwarta rampa w manewrze Goodbye Wave! Szanowni Państwo, w imieniu załogi C-130 i lotników z 33. Bazy Lotnictwa Transportowego w Powidzu dziękujemy Leszno, że znowu mogliśmy tu być i wystąpić przed najlepszą publicznością w Polsce. Na leszczyńskim niebie i na Antidopeler Show 2025. Do usłyszenia i do zobaczenia. Dobrego.